¿Qué cubo es más difícil? ¿2×2 de 6 colores o 2×2 espejo? Vamos a descubrirlo. Comenzaré con el 2×2 de colores. El giro es muy suave y tiene colores muy bonitos. Ya completé la primera cara. ¿Cuánto tiempo tardaré? 15 segundos. Wow. Veamos con este. 3, 2, 1. Vamos. Me confunde mucho. Todas las piezas tienen el mismo color. Y se deforma demasiado. Ya completé la primera parte. ¿Podré superar los 15 segundos? Veo que no. ¿Cuál fue tu favorito?